Eh, ti tieni, ti mena, abbiamo fatto la nottata, si scorreva in capo, con i ombrelli, con i bagnaroli, però scorreva tutto quanto, scorreva. Oh, no, ha venuto, ti chiamerò, ti ciao, ciao, ciao. Carolina, Uè, riuscita. tutto a posto, non scusa. Risolto. Se vuoi, se vuoi a dire, però che ci sistemato tutto coso, tutto a posto, oh, Meno male, meno male. Comunque 700 euro. Non ci capito. 700 euro. E mo ne tengo spiccia, si è passata a fine settimana che viene ma ritmo la fatica, che mi piglio stipendio. Venite a fine settimana vi do, che mi riuscite a fine settimana, vi do tutti e 700. Vabbè, Ma boh, mi riuscite, grazie. Grazie, grazie, grazie. Ma che uomo, ma che uomo. Alla mia che sono morta lo stomaco, piazza di merda. Ma cucciata la matta e ma guarda la Non ci penso. Senti, ma guarda a me che merda! Madonna mia! Leggi che poi. Oh, bello, sei tu o una buona? Ma sei sicuro? Ma non numero da paluzza. Ah, ma mo chiamo, mo chiamo. Ma se non, se non mandiamo un ombrello, mi mandiamo un ombrello, fammi chiamare chi sta tu sfaldissimo, e tu sangue, ma guarda te cosa di pronto, scusate, chi che concitetta? No, i zizi, i detti, i detti, rica. Ma era il numero vostro di Dino, che non là che... Voi già sapete che che fa. Ma scuola per tutto parte qua. Ma che mo sta giocando, venite tu stesso? Ah, meno male, meno male, venite, corri per lasciare presto. Ma no, spero che questo risolve il problema voi. Mamma, sono venuti i numeri. Sono venuti i numeri? Ma niente, lascia stare, mi dà dei cocci, mi dà un do, ma no, ma minchia. Oi mamma, ma non scorre più. Miracolo! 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 Ha risolto! Ha risolto! Tutto a posto! Mamma mi sei preso allora, ma non cristiano! Sicuro? Tutto a posto, hanno completato e sistemato sicuro non scorre più. Ma non spero che tutti la tavola, ma guarda tutte cose. Ma quando non è dove mestiere, Chi chi prima faceva il pittore faceva. Ah. Siamo una pulizia concettetta. Eh, chi ci sfaldissimo. Io sapevi, quando facciamo? Allora, mo che lui mi dai 100 euro. Ah. Poi si è da fare tutto il razzo quando tempo. Che se no le scuola sei. Scuola sei, mo comunque stai tranquillo, ma c'è come questo. Ma uomo, siete Ma gente, tu- grazie assai, grazie Ya, assai. quando vai a 600 euro? Mo tengo, mi dà spini settimana, perché mo non gli spiccia. Va buono. Buono, arrivederci. Faccio buono. Quando è bravo cristiano, eh. Come si è fatta la muta con Putin? Che picciaria? Spero. Sì, va bene. Willy! O campanile, Willy, va a fare la Willy, va a fare la Willy. Ui, quanto che si vede! Salve, salve! Può scendere, mi preoccupa, non si capito subito. Ma mi si dà merdato, ma dà merdato, perché siete bravi, ma è scuro di giù qua! Beh. Va pagare, anzi, aspetta. Ah, Tito, Tito. Carlo, sono sempre 700. La settimana passata, ho detto fino alla settimana che trase, cosa, a fine settimana. Tu a posto, no, non scorri più, pensi che guarda il calcio, no, no. Quando vuoi? 700, è rimasto 700 euro. 700? Sì, sì, sì. Sono 7? Sì, sempre tanto. Ma dove? Ma ti hai a cazzo, ma tutto